Exciting. Yadra vinaka BAKU. E, cava qori? Cava dredre vakatui iko? Oi, oi. Ha? Ke yaca qori sega iko. Ko me sa BAB, o ko sa mistake taka na word. B, sega, B, BAB. Kemudou me sa na gauna me lai lotu. Right, Babu, e? Yadra vinaka, Babu. Yadra vinaka, yadra vinaka, Babu, yadra vinaka, Mike. Ia. Ko cei na taba kemudou sa sarava tiko na yalewa? Sega, sega na taba. Ei. Au tukuna vei kemudrau na watching-dra, kemudrau sarava tiko na lewa na Facebook. Ko ni ka qori ya. Ei, sa sega ni dua na qori, rugby player, e? Rugby player. Ko cei, ko qo? Io. Io. Women's rugby player. Women's rugby player. Oh, acha, women's rugby player. Oh, right. Acha, acha. Vadodonu me vasavasava, yalo jojonu. Yalo jojonu, yalo jojonu. Ko ratou na Fijiana Sevens team. Oh. Ei, ei, ita mai ko. Fijiana Sevens team. Habri. Vuvu sara ga o yau raica na Fijiana. Ba, bre, ba. Tiko vinaka tale ga na, right, man? Qori ko sa mai waraki ko era sotavi tani ga, men ga kerekere tackle-taki au. Tackle-taki au. Wow. Kere tackle. Kere scrum. Kere, ouch. Yadra vinaka, lewe ni vanua vakarorogo tiko na gauna qo, era vodo tiko na basi, vodo tiko na minibus. Qori. Era na gone vuli, lako tiko lai vuli, minibus. So se bera ni yadra. Qo mataka lailai qo, lako mai vasaga tiko mai Babu, qai yadra bera o Pinky au qo, e. Au sa lako vaqo, ta, vale vakalailai. Vaqo Miss Babu, lako ga i lako, vakavulici iratou qo na importance of the times. Right, Babu? Ia, ia. E, na time ni lako, ta. Dou lako vodo vata kei koya. Kua ni vaberei koya. Io, dina. So na gone vadreciki. Vadreciki, io. So vadretutuvi. Io. Ucuitaga, o iko tale dau vadreciki. Na ka kece ga era na vuli ga mai vei tata. Ni sa vadreciki ga o tata, vadreciki na gone. Ai. Qo suka na taka tado na siga. Na vale cakacaka qiri sara ga i vale. Qiri sara ga i vale vaqo i watiqu. Au sa na bera mai vale nikua vaqo baleta. Se leave grog mada sa na qo vata kei ratou na boys ina wavu. Oi, okay, set. Au tale ga lai danisi mada valai. Danisi vei. Sega, au a lasu tu ga. Qai biuta ga telefoni. Sa totolo sara yani i vale o tamana. So na gauna dau vaya ke va threat, threat. Na, right, but kini. A sa koya vata nei Michael, ko sa rogoca tiko. O ma, na timi ni Viti sa vakarau lako Vancouver, na? Vancouver sa apologize o Gareth Baber. Oi. Oi. Sa lomani ko sa cava apologize kina o Gareth Baber. Ni sa lusi na timi. It's okay. You don't have to apologize. Io. Tiko na sere mai keni apologize. Apologize. Ia. Ko keitou mo tolu, ko iko lagalaga. So, Gareth Baber sa apologize vei to the people of Fiji. To the people of Fiji ni baleta ni sa lusi. It's okay to me, on behalf of the people of Fiji, Gareth Baber, it's okay. Sometimes we win, sometimes we lose, sometimes we come first, sometimes we come second, third, fourth, fifth, sixth. Right, but Io, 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 io. Sometimes we come first from behind. Right, right, Gini. Just like Rocco, every time in class we come first, we come second, we third, but Rocco come first, second, right from behind. Right, right, Gini. Last qori. Second last qori, second last. Eh? But ko e vat nei qo, dua na siga vinaka qo, Michael, na siga edai na, au dau marau sara ga ni au raica na siga. Ni sa cila siga, ni sa cava qo? Shine. Sunshine. Sunshine. Right, but Gini. Ia vei kemuni na valevu ni vanua lai cakacaka, qaravi tavi, ons tu ga. Right, but Gini. Qo na talanoa dina qo. Qo na talanoa qo. O cei ga e tukuna ni talanoa lasu? Qo talanoa qo, dua na siga, dua na turaga via sick leave. Kila ga ni sa dau lusi na timi ni Viti vaya. Ia. E levu na tama dau cudru vaqo. So marau, kila ni ira nanuma tiko na wini ira. Voli yaqona stock vaqo, ka ke ra faya tu ga. Nikua Viti. Mataka lailai keitou na yadra vata vaqo, mataka lailai sa ra qito. Qo tu na turaga sa ra qito, qito, qai lusi na timi ni Viti. Ca sara ga vei koya na gunu yaqona, qai vakamatara ga o koya, qai mataka lailai na Moniti, qo nanoa. Qiri tiko na boso. Sir, nikua, au sa sini, I'm not feeling very well. Sa, vaka boso, nikua, Io, isa saka ni ko, I'm not feeling very well. Vaqo ko nona boso, raica. Au dau yadra mataka lailai. Ia. Matai ni ka au dau kisiva na watiqu. Ia. Au dau kisiva na watiqu. Oti ga ya, au dau 100%. A set sara tu ga ya. Set sara. Oqo, tovolea mada. Sini bera, o koya biuta rawa na talevoni. Valai taqiri tale na talevoni. Taqiri mo boso. A, boso. Sega, qiri o tale o ta, o kona turaga ko via sick leave, vei boso. Io. Na yacana o Apakuki. Apakuki. Apakuki ga, Apakuki ga. Apakuki ga. Apakuki, vakacava iko na mai job nikua, na ka iko ga sa tukuna vei iko me sa cakava, sa iko kisivi na watina sega. Au sa sega, au lako sara i nomudou, au kisivi watimu. Au taleitaka koya sara, au sa na tiko ga i nomudou. Taleitaka sara koya na noqu kisi. Koya sa kere me sa tiko ga i nomudou. Oi, ko na boso sa kisivi tale na watimu. A, toro ka o nona boso me kisivi watina. Sega, koya lako sara i nona vale o boso lai kisivi watina. E rogoca cala koya. A, rogoca cala. Lako i watimu, na nomu ka watina. Sa taroga tale o boso. Sa cakava na ka au sa tukuna vei iko, sa kisivi watimu. A, oqo io, au kisivi watimu. E koya e taleitaka, io, sa na tiko ga i nomudou nikua. Vinaka vakalevu mai. Namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?